Аибашьра аамҭаз зегь реиҳа алахь еиқәҵара зцыз ахҭысқәа ирхыԥхьаӡалоуп марттәи ажәылара. Иара иацыз ауадаҩрақәеи усҟан иҭахаз иргәаладыршәарц аидысларақәа ахьымҩаԥысуаз аҭыԥ ахь иааит ажәылара иалахәыз аибашьцәа. Егьа аамҭа царгьы, аибашьцәа урҭ амш еиқәаҵәақәа ирыдҳәалоу рхьаақәа еицакрада иаанхоит. Иҽазыҟаҵарақәа аныҟала, абра ҳаруан, ара хәыҷык иаҳа иаӷаны иҟан. Сара усҟан абџьар сымаӡамызт. Аӡы ҳаныруан, аснаряд икаҳаз иахәоз дсыман абрахь сырит сара. Усҟан абра алахәҭахь аӡы аҟны абас атрубақәа алыҳәҳәо иҟан. Ани аӡы аршьагьы удыруазароуп. Атрубақәа злаҟаз ала, дырызгар иамур аӡы атруба ҳааннакылап ҳәа. Адамба аҟны санааи, арахьгьы иҟақәаз аҷкәынцәа сырбеит. Адамба ас иахьыҟаз узықәнаҵомызт. Иара убра штырк алыҳәҳәо иҟан, абра ижәҩахыр аснариад анкаҳа, ахәы ижәҩахыр иаахан, ижәҩахыр имнахит. Ани исыркит, ани аӡы, атечение аӡы астенка иадсны ицон. Аҷкәынцәа ҳахьын дырбан, ани изнапык ала икын, дыхәныргеит. Сара атечение саман исцоз, снапхыцқәа ашьа лзан искот ҳәа нас. Уԥсгьы ҭазар уҭаххозаап, нас ус аԥсҭазаара ыҟоуп. Аӡәы сибан, ашаҳәа иршәын, саргьы сыхәныргеит. 25 шықәса раԥхьа имҩаԥгаз ишьаарҵәырахаз ажәылараҿы аԥсыҭбара рацәа ҟалеит. Адҵақәа рынагӡараан аибашьцәа ирывыршьаази, иахьа ихабарда ибжьаӡны иҟоу рҩызцәа рыӡбахә ҳәо еизаз иазгәарҭон урҭ еснагь ргәалашәараҿы ишаанхо. Адҵас иҳамаз ашәҟәыла ҳарҭ шаанӡа ҳаиасыр акәын, аха ус ҳаиқәымшәеит, ус изаҟамлеит, ҳа ҳанеисуаз шахьан. Ҳарбаратәы иҟан, асааҭ 8 ҟалахьан, март месяц асааҭ 8 рзы шоуп. Аха агәхьаа мкыкәа аӡы ҳҭалеит. Ибзиангьы ҳарт. Аха бжеиҳарак ҳаит, изымцазгьы уа аҟәараҿы иаанхеит. Обстрел ианалага, абампеқәа, прямой наводка ҳаихсуа ианалага, хҩык-ԥшьҩык аӡаҿы иаанхеит, ҳарҭ ҳаист. Ҳаист, 200-ҟа метра ҳнеиаанӡа аснариад иҳалаҳаз хҩык ҳаҷкәынцәа ахәра роуит. Мықәба Вова, Бениа Рома и Енвер Кабба. Аҟәа ахақәиҭтәразы марттәи ажәылараан ҳаибашьцәа ааха ӷәӷәа роуит. Раԥхьа иқәгылаз адҵақәа рзынамыгӡакәа шьҭахьҟа ихьаҵыр акәхеит, аха уи ашьҭахь аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ргәы кармыжьит, рымчқәа еизыргон аиааира аагаразы. Абра ҳанааи, ацҳа неихьчатәын амлахьы, амина қәыҵарҵон, амина қәыҵаны изахьчоз аума, ауха уа ҳаршеит. Шьымҭан асааҭ 12 рзы шәаҳԥсахуеит рҳәеит. Уаҳа ҩԥсгьы ҳаимԥсахӡеит. Ҳанырымԥсах, нас иааҳҵозеи, ҳтәоуп, ҳтәоуп, ҳазшоз амкәа, амни аҵаҭрала велосипед дақәтәаны урыс ҷкәынак дааҳаӡгылт ара. Ҳашьҭахь иааины аҵаҭраҿы ақырҭцәа тәазаан, ҳа иҳаздырӡом. 16 марта ҳҭалт, 6 часов утра ҳҭалан, азы ҳаран ҳахәнеит, ҳаныхәна акәырдцәа тәан. Нас ауха ҳаныҩхәна ахьысрақәа, еиҿахьысрақәа ҟалеит ирацәӡаны. Аԥсны шьала икәабаны ахы иақәиҭызтәыз аибашьцәа рџьабаа ахәашьара уадаҩуп. Иахьа еиҵагылоу абиԥарақәа аҭынч ԥсҭазаара роурц азы ҳаԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аҵеицәа хашҭра рықәым. Амра Зарандиаԥҳа, Эльдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.